Witam was, panie, panowie, chłopcy, dziewczęta. To ja, Niklaus, można się kapnąć po ryju. To mój mikrofon, bo muszę mieć wolne ręce, bo będę machał dzisiaj w przypływie złości. Także mógłbym zacząć znowu tymi sakramentalnymi słowami pod tytułem Wkurwiłem się. Ale to nie byłoby zbyt ładne, także słuchajcie, o co chodzi? Wsteczna kompatybilność, a w zasadzie jej brak. Myślę, że nie jedna z was, nie jedne miało już ten problem, że chcieliście sobie zagrać w jakąś grę, starszą gierkę z waszej kolekcji. No nie wiem, no na pewno macie takie gry, w które zagrywaliście się powiedzmy 5, 7, 10 lat temu i mówicie sobie tak, a odświeżę sobie, a pogram sobie, odświeżę sobie te wspomnienia, jak to się za dawnych lat grało. Instalujecie tą gierkę, cali już podjarani i co? I okazuje się, że gówno, że gra nie działa, bo macie na przykład Windowsa powiedzmy 7 albo 8 albo 10, a ta gra działała tylko na XP, no i tutaj ustawianie wstecznej kompatybilności też nie pomaga, no i tyle ze wspomnień, nie? No i co pozostaje zrobić? Wirtualnie sobie system drugi zainstalować, albo mieć drugi komputer z Windowsem starszym, nie? No i dzisiaj rano ja sobie wstałem, prawda, w łożu przeciągnąłem się jak lew i mówię, a pograłbym w jakąś dobrą grę. I spojrzałem tu na tą moją półeczkę, wiecie, tutaj mam półkę gier i wypatrzyłem takie tytuły, które grałem kiedyś i mówię, a te tytuły bym sobie odświeżył, nie wiem, na live pokazał, na YouTube'a je wrzucił, żebyśmy sobie razem powspominali, jak to się kiedyś grało w solidne tytuły, a mam takich gier pełno, w które kiedyś grałem bardzo, bardzo, że tak powiem, namiętnie i chętnie bym sobie je teraz odświeżył. No i tak popatrzyłem na tą półeczkę i mówię, o, proszę. I tutaj wam pokażę. To jest gra Brothers in Arms. Czy będzie to dobrze widać? Chyba widać. Słuchajcie, ten Brothers in Arms to jest jedna z pierwszych gier, które sobie za własne pieniądze kupiłem. Jedna z pierwszych gier w ogóle, jakie miałem, oryginalnych. Znaczy, wiecie, wcześniej miałem gry, ale pozdro dla kumatych. No i co? I mówię, tak, to jest to, ja tą grą tak się jarałem, naprawdę kocham serię Brothers in Arms. Brothers in Arms to jest jedna z moich ulubionych gier w ogóle, a na pewno ulubiona gra w klimatach II wojny światowej. Szczególnie tutaj, o, to była jeszcze wersja, gdzie polski lektor, pan Jarosław Łukomski, tam podkładał głos za narratora, między innymi znany z Kompanii Braci. I to było super, kocham tą serię, przeszedłem pierwszą część niezliczone ilości razy, tak samo drugą, też ją tu mam Earned in Blood. Hell's Highway trochę zawiedziony, ale też ją kochałem, po prostu uwielbiam tą serię. Ponad wszystko. Moja ulubiona seria z gatunku gier II wojny światowej, a ulubiona w ogóle, jedna z ulubionych powiedzmy gier w ogóle, jeśli chodzi o gry. Także jeżeli ktoś z Gearboxu albo Ubisoftu to ogląda, to róbcie następną część i ma być dobra. Lepiej, żeby była. No i mówię sobie, a zainstaluję sobie. Zainstalowałem, wszystko niby poszło bez problemu, instalka poszła, płyta odpaliła, pomimo że napęd mi się ostatnio dupczy. I co? I gówno. Nie działa, odpalam przez zgodność. Z 7 nie działa, 8 nie działa, Vista nie działa, XPEC nie działa. No dobra, otarłem łzy, prawda? Mówię, trudno, trudno. Widocznie tutaj emocje związane z Brothers in Arms muszą zostać gdzieś w sferze odległych lat. Dobra, spokojnie, próbujemy co innego. Gra o wiele nowsza. Battlefield Bad Company 2. Według mnie, w mojej skromnej opinii, jeden z najlepszych Battlefieldów. Grałem w jedynkę jak głupi, jak jeszcze miałem Xboxa 360, w Bad Company potem też, wysoki level wbiłem, mówię, nie no, to jest maksymalnie, przepraszam, ja sobie zrobię tak, bo mi zaczyna przebijać na kamerę światło z okna. O. Mówię, tytuł solidny, niewiarygodnie. Na pewno z chęcią ludzie by popatrzyli i byśmy sobie razem pograli. Super będzie. Battlefield według mnie lepszy od trójki, czwórki. To na pewno będzie działało, przecież tam nawet Direct 10 będzie super. Instaluję. Trochę tam długo to szło, ale w końcu bez problemu zainstalowałem. Odpalam, super wszystko. Ustawiam sobie opcje graficzne, Punkbuster, pyk, pyk, pyk. Wszystko działa, wchodzę na serwer i co? I mam w grze 15 FPS-ów. Restartuję, nic. Zgodność, nic. Najniższe ustawienia, nic, to samo. Może komputer kurwa mam za słaby? Nie wiem, nie wiem. Pewnie jest jakiś fix na to, albo jakieś zaś pisanie, podmienianie linijek tekstów w edytorze, ale naprawdę skisłem.
Mówię, dobra, nie poszło. Teraz sytuacja sprzed mniej więcej miesiąca, co ja gadam. No z dłuższego czasu, ale mówię, to jest to. To jest to, co ja bym bardzo chętnie pograł i co nie jeden z was by pewnie chętnie zobaczył. Call of Duty, pamiętam i dzisiaj jak głupi, jak jechałem do Plejady, do Empika, żeby sobie kupić Call of Duty 2. Według mnie jedna też z najlepszych części koda. I co? Instaluję. Chciałem sobie pograć multi, wchodzę, co? Punkbuster nie działa, aktualizuję, nie działa, aktualizuję ręcznie tam przez program, nie działa. Wiem, że jakoś to idzie odpalić, bo między innymi Dawid Bonkol grał i to działało, no ale no, odpalam potem singla, jakieś błędy w teksturach, jakieś trójkąty czarne mi wypierdalają. No i co to jest? I teraz przechodząc do konkluzji, żeby nie przedłużać. Ja wiem, że biznes jest biznes i jest rozwój, prawda, i to jest pewnie trudne do zapewnienia, żeby na nowych takich mocno sprzętowych konfiguracjach działały te gry takie starsze, ale kurde, to nie są gry sprzed 20 lat. To są Call of Duty kiedy miało premierę? 2004, 11 lat temu, czy 2005, coś takiego. To nie są gry, kurde, z Amigi, to są gry, które działały jeszcze na XP, na Wiście jeszcze część działała, a na dziesiątce, z całym szacunkiem moim do dziesiątki, żadnej z tych trzech gier, dwóch nie mogę odpalić w ogóle, w zasadzie, a trzecia działa na pół gwizdka. Także no, to jest też na pewno, jest to jeden z tych mechanizmów, który napędza jakoś biznes, wiadomo, no, że, albo remastery w ogóle, to jest, myślę, to, że te gry nie działają, to jest też generalnie genialna część do napędzania biznesu remasterów, nie? No bo tak, nie działa, powiedzmy, jaka gra, jaki bym przykład przyszedł, no nie wiem, nic mi nie przychodzi do głowy, ale powiedzmy, teoretycznie nie działa, powiedzmy, Call of Duty, nie? No dobra, nie odpalą, no to robimy remastera Call of Duty. Powiemy, że jest 1080p, 60 fps, chociaż to można było odpalić już 10 lat temu. No ale spoko. I wypuszczamy drugi raz tą samą grę za 150 zł, z tą różnicą, że ta działa bez problemu. No i tak się kręci biznes remasterów, moi drodzy. Tutaj podciągną teksturki, tutaj coś. Nie mówię o remasterach takich, powiedzmy nie remasterach, tylko powiedzmy, jakby to powiedzieć, reedycjach, na przykład Metro. Metro zostało wydane potem, było to Metro Redux i tam była pierwsza i druga część, czyli 2033 i Last Light. Były zrobione, pierwsza część była cała przebudowana na silniku Last Lighta. No i to nie mogę powiedzieć, że to jest jakiś skok na kasę i tani remaster, bo po prostu były nowe tam bronie, opcje modyfikacji broni, poprawione w ogóle cutsceny przebudowane. Cała gra była przeniesiona na nowy silnik i naprawdę można było w to grać od początku tak jakbyśmy grali pierwszy raz w nową grę, nie? Także to była super sprawa. Też na przykład za niedługo wychodzi Gears of War. Pierwsze Gears of War, ja też jestem wielkim fanem, wszystkie części przeszedłem jeszcze jak miałem Xboxa. I one jest też całe przerobione na nowszej wersji silnika Unreal Engine 3 i wygląda naprawdę pięknie i sam z chęcią kupię i na pewno będę grał, bo jestem wielkim fanem. I to jest przykład jak robić remastery, ale jest też kupa gier, gdzie po prostu jest podciągnięta jakość tekstur, albo właśnie to szczególnie na konsolach. Wielka różnica, że jest 1080p i 60 fps. I drugi raz jest ta sama gra sprzedana po kilku latach, jeszcze niejednokrotnie za wyższą cenę. Także powiem wam, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że często są takie problemy z odpalaniem starszych gier, nie podoba mi się polityka remasterów i generalnie jestem bardzo ciekaw, co wy o tym myślicie. Co wy o tym myślicie i czy też macie takie zdanie na ten temat, że to jest po prostu, że to jest troszkę nieładnie. Nieładnie jak to wszystko wygląda. No. Ja żale wylałem. Dziękuję wam za uwagę. Jak wam się podobało, to można tam do góry łapkę pocić. Zapraszam Was szczególnie na Hitboxa, tam link macie na dole w opisie, bo ostatnio na Hitboxie bardzo dużo gramy, po kilkanaście godzin dziennie w GTA 5, tam w H1, w CS-a, no póki co jakoś nie ma wielkich premier, czekam teraz na Gearsy są przeniesione na przyszły rok, także czekam na Battlefronta, na pewno Star Warsa znaczy na pewno, no póki co czekam na Star Warsa i na Just Cause 3. A do tego czasu jakoś się tak kulamy na oklepanych tytułach, że tak powiem. Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę. Gdzie moje magiczne napisy? Kurde, zaś muszę to zrobić. O, tu są. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa.